Ndiyanibulisa bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Umfundisi bathanda kucasekelela uthethayo nsindisiwe izono zam zixolelwe. Izulu nje likhaya lam bethu siyanamkela ke apha kwa-Reason to Live. Siphethe enye i-episode namhlanje. Andihambi ndodwa ke bethunana khona utata nje sihamba naye namhlanje. Tatam, kakubulisa mana wabukele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndiyabulisa bazalwane, ndiyabulisa kumuntu wonke, ndiyabulisa kumuntu wonke nje obukele le episode yanamhlanje ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Igama lami ke ndingusiyamdumisa ifani uNdlondlo, sindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu oncedayo. Ndiyabulela ukuba khona namhlanje. Amen. Before sibe siyangena ke into sancokola ngayo bazalwane namhlanje ndifuna ke ngiqhayise nje. Into wana uYesu sincedile apha ngoko kule podcast yethu. Sine microphones ziyi-2, ndicinga niyazibona ziyi-2 mntakabawo, zinhle zilolu hlobo. It's all because ke of iminikelo yenu bazalwane. Siyabulela kakhulu singo-Reason to Live nga uThixo anganisikelela kakhulu abo nithatha khona. Usemninzi kumsebenzi kusafuneka siwenzile cause ke safuneka sifumane indawo ezoba studio sethu, sifumane nezinye izinto. Ayibo, amen. But I believe that uThixo ke uzoqhubekeka nokusinceda egameni likaJesu, and nawe uzoqhubekeka akuchukumise nawe. Ayibo, amen. Namhlanje ke eyona nto enirhalela sike sithethe ngayo since besike samcela ke uba uDlondlo wakhe wakhona ngaphambili, but namhlanje ndihalela nje sike sidilishane nenye i-topic nje, ukuthi yena uncedwe yintoni kahle kahle apha entsindisweni yakhe, ukuze ke ngoku abe uyaqina futhi abe ngulo mzalwane anguye. Ukhe wayichaza ke ngaphambili indaba yomthandazo nendaba yezwi, nendaba ye-fasting ukuthi ziye zamnceda ezo zinto ezo zinjalo. But namhlanje utshilo kade ufuna angene kwelinye icala on top of ezo zinto ezo, i-master yezo zinto ezo zonke, into yobana uncedwe yintoni na. Mntakadlondlo khawusositsho ke usosungena kule nto sendiyithethile wena apha entsindisweni yakho on top of ezi zinto ke ngoku esendizibalisile. Yeyiphi into ekuncedileyo apha kwijeni yakho yentsindiso yakho? Siqhubekeke nje apho kuloo ndawo. Njengoba bese sethetha ke tata umfundisi ngapha ukuthi kunezinto ke eziye zavela ekuqalekeni ukuthi umthandazo, i-fasting, nelizwi elikaThixo. So yinto ke ngokuleya eyenza into yoba ube close kumoya oyingcwele. Yenza ke ngokulonto ube nobudlelwane naye. Then xa sele unobudlelwane naye ke ngokumoya oyingcwele, kulapho kuye kuvele khona iziqhamo ke ngoku zokumila apha entsindisweni, because of ungumzalwane funeke ube ngumzalwane omilileyo apha ekusindisweni kwakho. Okay. Make singene ke kule ndawo ezinto zibalayo cause ndiva ngathi uthetha nge-topics apha kwezi sentence nje ezimbalwa so uzithethile. Khawukho sicacisele kakuhle xa uthetha ngomoya oyingcwele uthetha ngento enjani, uthetha ngantoni na? Futhi at the same time ndiye ndiyithande ke laa nto leyana umuntu asoze ayichaze ukuthi umoya oyingcwele kuye uthetha kanjani, senjo kuwe ke ngoku umoya oyingcwele uthetha kanjani futhi wamamkela kanjani lo moya oyingcwele. Senjoke kakunabe nje ukungene nje kwezo zinto ezo zinjalo cause sibaninzi singababukeli asimazi kakuhle umoya oyingcwele lona. Khawukungene ke apho kwezo ndawo ezo zinjalo. Umuntu lo njengoba ephila nje, njengoba uphila apha emhlabeni ungumuntu owenziwe nguThixo. So then into eyenzekayo ke ngoku njengoba uphila emhlabeni kuba kwaye kwamoshakala ku-Adam ekuqalekeni, so uThixo wamshiya umuntu. So into ebalulekileyo ke ngoku wazama ngandlela zonke ukuthi abuye ke ngoku abuyisele ubuthixo bakhe apha emntwini. So ngoku uThixo uhlala ngaphakathi emntwini ngaye umoya oyingcwele. So ngoku into ebalulekileyo ke yeyokuqala yokuthi umuntu amkele uYesu. Xa amkele uYesu ke ngoku uYesu afika azihlambe zonke izono zakho, ukwazi ube nonxibelelwano noThixo. Xa azihlanjwe izono zakho ke ngoku lapho khona umoya oyingcwele yena angena khona. Umoya oyingcwele ke enyanisweni ke awuzuva gaqa izongena ngaphakathi, but ke ungumoya, unguThixo okwazi ukuhlala nomuntu because ungumoya. Yes. Kunzima sometimes ukumchaza umoya oyingcwele because of okakhulu uthi uze umve kakhulu umbone apha kuwe umoya oyingcwele, and uye ukhula umva nokuthetha kwakhe, uye usiva i-relationship yakho na, because eyona nto ndingayisho ndithi
kwasenkonzweni uyafundiswa ngaye ungekamazi Yes. because kunezinto oyuzive apha empilweni yakho. Ndikhumbula ndandikwi 3 days fasting Okay. apho kwaye kwenzeka into yokuba ndive umlilo apha kum. Ndandiqala ke ndandingayazi uba kwenzekani ke kum ngelo xesha. Then ndava lo mlilo ungena apha ezandleni, ungena ezinzwaneni, ungena ndiwuvane lapha entloko. Into etshisayo leyo, into enjani? Umlilo like into etshisayo ngumlilo. Ndabe ndixakiwe, yangena le nto ndazoyiva apha ngaphakathi kum esiswini. Ndaba ngathi ndixakiwe uba yintoni le ndibangazama ukuthi mhlawumbi ndicinga uba hayi mhlawumbi yinto mhlawumbi engaphuma xa ndiye etoilet kanje ndabaleka netoilet. Hayi, le nto iyanditshisa apha ngaphakathi kum le, ndixakiwe uba ndizawuthi kwenzeka ntoni ebomini bam. So ndaye nda-experience ukuthi umoya oyingcwele, njengoba sisiva phaa kwincwadi yezenzo chapter 2 phayana into yoba baye behlelwa ngumoya oyingcwele, baye balentuka kwakhona iilwimi ezingumlilo ezibekeka elentukeni apha kubo. So umoya oyingcwele ke unjalo xa engena apha kuwe ngaphakathi. So ke ngoku xa esele ehleli ke ngoku kuba nezinto aye abonakale ngazo because of kakhulu ubaleka ayosisebenza ngaso isazela sakho ungumzalwane. Because of umzalwane funeka abe nesazela esilungileyo nesifanelekileyo apho kuzokwenzeka into okokubana izinto obukade uzenza ekuqalekeni ezirongo ezingazukisi Thixo ungazenzi. So ke ngoku kungena ke ngoku lapho ke ngoku ungena khona iziqhamo zakhe ke ngomoya oyingcwele. Ubukade ungabathanda abantu, phela sokubathanda abantu, uba noxolo enhlizweni yakho, ungalwi nabantu. Athe eze umuntu kuwe esilwa nawe, wena usuke wehle ucela uxolo, then ube uyinqobile yonke loo nto leyo. Okay. Ndiyarhalela sizicacise ngobunzulu bazo ezi zinto ezithethayo kwazi zizinto ezibalulekileyo kwesi xa sidilishana nale ndaba ethetha nomoya oyingcwele phakathi, because baninzi abantu sathini bamveza umoya oyingcwele ngendlela. Njengale nto uba uthi wena apha ngaphakathi apha kuwe weva into etshisayo apha ngaphakathi apha kuwe. So mna mntu ungakhange ndive into etshisayo ngaphakathi kum, zawutsho ndithi hayi andinaye ke ngoku umoya oyingcwele. Siba yintoni isiqinisekiso okanye naxa sozifundela izwi ke ngosenzo wakho wathi ukuba uyalithanda kufunda izwi, siba yintoni isiqinisekiso esivezayo into yobana heyi yabona ke ngoku ndigcwele ngawo la mandla kamoya oyingcwele anga? Uninzi lwamaxesha kukwazi, because sometimes uyakwazi uba ube ngumntu owoyika abantu phaya ekuphileni kwakho ngaphambili, but as ugcwaliswe ngumoya oyingcwele uyakwazi ke ngoba ndithi ubuyoyika nokushumayela, ubuyoyika nokuthetha ngoYesu. Kodwa xa sele ugcwele ngumoya oyingcwele, ndisho kugcwele inginginya yabantu ikumamele, uyakwazi into yoba uthethe, ube bold ngale nto uthetha ngayo. And ke ngoku ube uncedwa ngumoya oyingcwele namazwi owathethayo ungawathethi ephuma kuwe. Zonke ezaa zinto ke ngoku kukuncedwa okanye ububukhona bukamoya oyingcwele ekunceda ekwenzisa lo msebenzi wokuthi uthethe nabantu. Because of eyona nto siyilentukileyo thina njengoba sisindisiwe nje, sisindisele ukuze si-influence ihlabathi eli, si-influence laa mpilo besikade siyiphila ngaphambili, itshintsheke ibe indlela uThixo asebenza ngayo emhlabeni, esebenza ngathi thina bantwana bakhe, because uThixo usebenza ngomntu oye wamvuma empilweni yakhe. Okay, no kuyavakala. Ndiyacinga uba siyeva ke babukele kule ndawo ngoba lena izawuba yincoko phakathi kwam notata uDlondlo, because ke nam ndinezinto ezinditye when it comes to indaba kamoya oyingcwele. Because ndingatsho ndithi it's one of the topics that are closer to my heart, lena indaba kamoya oyingcwele. Kangoba ndivuya kakhulu xa siba sancokola ngale nto namhlanje kamoya oyingcwele. Naxa isitsho ke nayo intwana heyi uyarhalela uba kayiveze le ndaba kamoya oyingcwele uDlondlo. Ayibo, amen. Ndathi ndenza ne-research ke mna ke ndathi ndafunda ngayo umoya oyingcwele nasezwini, ndakhangela yonke loo nto leyo injalo. Since ndisithi ndifuna ukuthi ndimazi umoya oyingcwele, ndabhala nencwadi futhi ke engaye ke umoya oyingcwele esayibuya siyithethe ngayo ke nowasesigqibezela ke apha ke kule ncoko yethu namhlanje. So ndicinga uba siyibambile ke ngolaa part ethi
umoya oyingcwele lona akehli okanye akavakali lapha kuthi ngendlela eyi-one uvela ngendlela utsho kanjalo bosa umuntu akadlondla lapho uba ndimva kakuhle but eyona nto eqinisekisayo that umoya oyingcwele ungaphakathi kuwe uthi ke ngoku ziziqhamo okanye kukusebenza kwakho umoya oyingcwele lapha kuwe laa nto ethetha ngayo ke ngoku ukuthi fiye iyasuka ubukade unefiye kutsho kungene ke ngoko ukuthi ungabi nayo ifiye. So mntakadlondlo ndiyarhalela ukuvele mani le ndawo yokuthi umoya oyingcwele lona ukhe wayiveza into ethi uyathetha nathi through isazela. So ndiyarhalela ukuveze zeziphi ezinye iindlela ocinga uba wena umoya oyingcwele okanye ekutyhileka ngazo uba umoya oyingcwele uthetha ngazo apha kuthi singabantu okanye kuwe personal in fact because into endiyifuna uba ikhibe lapha kuwe le nto kuwe personal umoya oyingcwele uthetha kanjani, wazi kanjani ukuthi in fact nguye ngokuluthethayo umoya oyingcwele because iyasibhidisa laa ndawo loba ungamazi noba nguye umoya oyingcwele okanye ziingcinga zakho noba yintoni na kuwe personal yenzeka kanjani le nto leyo. Le nto iza ngolu hlobo lokuthi mhlawumbi ucinge into ube wena apha engqondweni yakho hayi mani icingwa ndim le nto. Okay. Noma mhlawumbi ndenze okuhle ndenzele umntu. Okay. Loo nto leyo mhlawumbi akanakutya umphe ukutya lo mntu yinto efike ithi qatha nje engqondweni yakho wena uyithathe as hayi mani iphuma kum le nto kanti no ayiphumi kuwe iphuma kuye umoya oyingcwele. Yenye ke yendlela leyo athetha ngazo. Uyakwazi ke sometimes ke umoya oyingcwele ukuthetha ngomnye umntu xa ucaba wena mhlawumbi unenkani yonke laa nto leyo okanye awumazi okanye awumva. Uyakwazi nje ukuthetha ngomnye umntu. Ndiyakhumbula ngenye imini sasikuloo ndawo leyo sasincokola ngezwi likaThixo. Yes. Kumnandi kakhulu ngaloo mini leyo sithetha ngezwi sishumele sisonke. Then kwabekeka kum into yoba masithandaze. Qha sabe siqhubekeka sithetha sishera ngeli lizwi futhi kubonakala into yoba nyhani ngendlela elithetheka ngayo li-powerful ngendlela into yoba ngoku simele uba siyathandaza ngoku. Yes. Qha ke ngoku mna ndinalaa nto yoba hayi mani mhlawumbi into nje le noko noba sithandaza ngayo ngxa okanye sizoqhubekeka sithandaze. Mhlawumbi simama siqhubekeke ngoku sisaqhubeka sincokola sithetha ngezwi likaThixo. Kanti nje bebekeka kum yabekeka komnye umzalwane. Okay. Naye wasuka wathi masithandaze sangena sadubula emthandazweni apho umthandazo wawunamandla ngendlela emangalisayo because of sasincokola ngelizwi likaThixo kumnandi nje. So umoya oyingcwele ke ndingatsho ndithi yenye yendlela ke akwazi uthetha ngayo. Uyakwazi uthetha ngomnye, uyakwazi ukubekeka kuwe into then wena ungayenzi then ayithathe anikeze omnye umntu. Nomnye ndingaphinda omnye umzekelo nje ngokuthi sometimes iyakwazi into yoba into mhlawumbi masithi ndinenkani mhlawumbi ndenza isono kuse kuvela umzalwane phaa athi yazi into ethile man ayikho right okanye kanjalo ndizawutsho ethethiswa ngumoya oyingcwele laa mntu ezama ukuhlangula mna ndisesonweni because of uye wathetha nam qha mna ndathi ndam-ignora andafuna ukuguquka. So ke ngoku uzothi gqike ngoku lo mzalwane ezothetha na into yoba yazi into ethile mani ayikho right uThixo akayithandi kanjalo. Mhlawumbi angathi kutsho uThixo ibe ngathi uyazithethela le nto ayithethayo but ibekwe nguThixo phaa kuye ezama ukuhlangula mna. Ndingathi zezinye zendlela ke ezo umoya oyingcwele asebenza ngazo apha. Makhawu ndicacisele kule ndawo ke ngokuthi yehluka kanjani ke ngoku ingqondo lena yam neengcinga zam kwingcinga yakhe umoya oyingcwele khakuvele nje kwezo ndawo ezo zinjalo. Eyakho ingcinga zawuthi ekamoya oyingcwele ingcinga yingcinga efika iqatha ngoku mhlawumbi yinto obungayiplananga. Khona izinto sometimes ekwazi uziplan into yoba hayi mani ndiplan ukuthi okanye ngomso ndizovuka ndithi then eyakho ivele ithi qatha ngoku. Sometimes uqomba hayi mani le nto uyiheshelele phaa kuthi uqomba hayi mani le nto ayikho right okanye mhlawumbi hayi mani ndiyiyeke mani le nto yinto nje ikuhlale into ubona into yoba futhi nasentliziyweni yakho ngoyinhliziyo yakho uba le nto ungangayenzi ungaphela mhlawumbi uzisola. Okay. So yinto elungileyo le kamoya oyingcwele iye ibekeke
kuwe. Okay. Because akakwazi ubeka into wrong. Ubeka into elungileyo then ithi qatha enhlizweni yakho nawe ujikajikana nalento kunyanzeleka into bayide uyenze. Alright, iyavakala icacile futhi xa uyibeka ngolu hlobo uyibeka ngalo uyayithanda. Baninzi abantu abathi umoya ingcwele uthe, umoya ingcwele wathi, umoya oyingcwele wathi, ufumanise enye into, hayi keke lona umoya ingcwele lona othetha apha. So mna mntu ke ngoku ngumzalwane live, ndingumzalwane kanje, kufika omnye umzalwane kum uthi umoya ingcwele uthi yenza le nale nale, okanye umoya ingcwele usixelela uba makuthi kanje nakanje nakanje. So how do I know ke ngokuthi lo moya ingcwele lona nguye ngqo lona umoya ingcwele othetha ngalo mzalwane, okanye zingcinga zalo mzalwane, okanye nguSatana lo uzenza umoya ingcwele? Because naye ndiyayiqaphela nto ingathi ikhona into enjalo, phofu imane ngathi ingathi ikhona into enjalo phaya uSatana ezenza ingelosi yokukhanya ezenza umoya ingcwele. So ithini ke ngoku mna ndingulo mzalwane ke ngoku kufika lo mntu uthi umoya ingcwele uthi kanje nakanje nakanje nakanje. So mna ndingumzalwane, ithini eyam irole, funeka ndenze ntoni ke ngoku ukuze ndiqinisekise ukuthi umoya ingcwele lo uthetha apha ngalo mzalwane, futhi ndazi kanjani ukuthi nguye kanye ayingeyanga umoya ingcwele lo uthetha apha? Nokuthi wena at the same time wena wenza kanjani kwelakho icala? Ndizobuyela kulaa nto bendike ndenza umzekelo ngayo, ndathi kwaye kwabekeka kum into yoba masithandaze, but mna ndalentuka ndayibamba into yoba hayi mani mhlawumbi sothandaza maybe ngethuba elizayo, but yathi xa ibekeka kum yabibekeka nakuye ngapha omnye umzalwane. So ke ngokubonakala ukuthi le nto xa into ibekeke komnye umuntu uyakwazi umoya ingcwele ayoyingqina nakomnye. So ke ngoku le nto ithi xa into esiza nayo umuntu iye ingqineke apha kuwe na umoya ingcwele wakho into yoba hayi mani nyani unyanisile mani lo mntu le nto ayithethayo. Because I know akanothi umoya ingcwele ethetha ngaphaya then mna ndibe ndisithi hayi mani ayiyo lento, kodwa ngumoya ingcwele lo uthetha loo nto leyo. Kumele athi xa esiza umzalwane sithi kwenzeke into ethi, ngoba iyakwazi into yoba mhlawumbi athi engekafiki nokufika kumzalwane lo eza naloo nto ibe seyibekekile kuwe engekayithethi noyithetha, athi eyithetha so ibe ngathi into obusele uyazi wena. Okay. So ke ngoku kukusebenza kwakhe komoya ingcwele. Likhona izwi ke elitshoyo lithi umoya unentumekelelo. Laa nto itshoyo leyo ukuthi unentumekelelo, ngamanye amagama uyakwazi into yoba asuke kum angene komnye umuntu ethetha laa nto ebeyithetha kum ayithethe nakomnye umuntu at the same time. Okay. Ithini ke ngole ndaba yezwi nomoya ingcwele xa kungena apho kuloo ndawo leyo injalo? Kuyakwazeka into yobana into esezwini ingangqamelani nayo umoya ingcwele, okanye umoya ingcwele into ayithethayo ingangqamelani nezwi? Ayingekho ikwazi. Ngoba uYesu efundisa kwincwadi kaYohane just papa chapter 14 kanye chapter 16 abathetha khona ngomoya ingcwele, uthi phayana xa ithetha uYesu umoya oyingcwele akazungqina okukokwakhe kodwa uzothetha ngam mna ndinguYesu. Okay. Uzongqinela mna into endithethileyo, nam ndinguYesu ndithunywe nguBawo, into endiyenza ndiyithunywe nguBawo, andizenzeli okukokwam. So naye umoya ingcwele ke ngoku uzongqina ngam ndingulizwi okanye ndililizwi. So ngamanye amagama ilizwi lihamba nomoya ingcwele akohlukanwa. So if ithe yohlukana kulo ilizwi, hayi ithanda ixake uba ingaba isuka kubani. Okay, ndibuza lo mbuzo lona ngoba abanye abantu nyhani ke le nto besendike ndayithetha before, into yobana umntu uyafika athi umoya ingcwele ndixelela kanje, but ufumanisa ukuthi le nto lena ayithethayo lo mzalwane lona ayihlangani tu nezwi, izwi lona liyakhabana nale ndlela enza ngayo lo mzalwane lo. So ndiyakulaa nto ethi ke ngoku kukungqinisisa nje le nto uyithethayo into yobana izwi
lingqinela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ungqinela izwi. Ihamba kanjalo lento babukela ngicima baseyibamba yonke lento lesiyithethayo. Akakwazeki into bana athi umuntu hayi umoya oyingcwele uthi masihambe sokuba. Ayikwazi kwenzeka lonto le kanye athi hayi umoya oyingcwele usinikeza ubulumko obana singeba ngolhlobo okanye singayenza nakanje lento singajola ngolhlobo ngolhlobo. Umoya oyingcwele. Ngiyacika ngakubethaka emlonyeni. Ngiyacika kunendawo apho uPaulos athetha khona ayala uTimothy, andazi noma nguTimothy wesibini noma nguTimothy, kodwa ndiyacinga uba nguTimothy wesibini chapter 4 phayana apho athetha khona athi kuyakufika ixesha apho abantu bayakulandela imfundiso zamadimoni. So uyabona ke ngoku it means imfundiso zamadimoni nazo zikhona, siyakwazi ke ngoku ukuthi sitwiste leni into i-right kaThixo then kuthiwe nguThixo ibe ingenguye. So ke ngoku zezo mfundiso zamadimoni ezo uSathana azibekileyo azi-applyayo apha emhlabeni because of uSathana sikhe sayilento kaleyo indawo sikhe sayithetha ukuthi naye uzenza ingelosi yokukhanya ingathi ngokukhanya ibe yena ezazi into yoba akasebenzeli kukhanya uSathana. So yinto ke ngoku ekudingeka into yoba singabazalwane sibe careful kakhulu. Izwi lingqinela umoya oyingcwele, umoya oyingcwele lingqinela ilizwi. Finish and clear. Jesus, I guess siyakuva ke mntakadlonto. So now that ke ngoku usixelela ngale ndaba kamoya oyingcwele, ndiyafuna ke sigqithe siye kule ndawo ye-fruits zikamoya oyingcwele ukuthi ke ngoku kubonakala kanjani okokuqala iziqhamo ezizenyama zibe zibonakala kanjani ezi zikamoya. Futhi ndingumzalwane ke ngoku osabethakalayo esonweni ndinezi ziqhamo zakwanyama. Ndenza kanjani ke ngoku okanye umoya oyingcwele uyenza kanjani le nto mhlawumbi ungakwesicacisela yoba anditransforme from ekuthini ndibe ngumuntu wakwanyama to uba ndibe ngumuntu wakwamoya. Into enjalo le ndiyibuzayo. Kakhulu kufuneka kwemeko enjalo ukunyaniseka because uThixo uyamthanda umuntu onyanisekileyo. Xa onile sibekelwe kakhulu abantu ngaphambi kwethu ozokwazi into kokuba basicebise. Ekuthiwa ngabelusi befundisi ke njalo bonke abapostile yonke le nto. So xa usiya kulaa mntu uyothetha inhliziyo yakho into yoba noma ndonile okanye ndiyabethakala kule ndawo, then laa mntu ke ngoku yena uyathini, uyakwazi ukuhlala nawe phansi. Iqala kanjani le nto uze nayo then akuthandazise ekucebisa into yoba yenza ngolu hlobo because isono esi uma sinongena kuso sizawuthi wonke umuntu okhoyo emhlabeni uyakwazi ungena esonweni. Then ke ngoku njengoba ungena esonweni uphinde ufumane ithuba lokuthi uphumele ngapha kwaso, then wakuba ke ngoku uphumele ngapha kwaso, ngamanye amagama sona experience yokwazi ukumcebisa ke ngoku omnye ongenayo kuso into okubana no, mna ndithe ukuze ndikwazi ukunqoba ndanqoba ngolu hlobo. Then kulapho ke ngoku uNkulunkulu athanda khona into yoba okay lo muntu noba usenzile esona but uyazithoba okanye uyazisola ngalento ayenzileyo. Then ukupha amandla ke ngoku into yoba ukwazi ukuyilwa loo nto leyo ikubethileyo. Kulapho ke ngoku nyhani ke asebenza khona ke ngoku amandla kamoya oyingcwele. Ithi ke ngoku mhlawumbi ngenxa yoba ufumene ezangcebiso ifika laa nto ibikubethile. Xa ifika unamandla ukuthi no kuyo because of utheni ufumene ingcebiso ezizokubamba into yoba yenza ngohlobo ukuze le nto ingaku-overpower. So ke ngoku umoya oyingcwele akuncede ukwazi uqhubekeka than the next time ukhumbula ngenxa because kaloku kuthiwe umoya oyingcwele xa emfundisa uYesu wathi uzosifundisa umoya oyingcwele, uzosikhumbuza. Now laa nto ke ngoku ubuyixelelwa phaya
laa nto ubuyifundiswa phaya into yoba xa kufika mhlambe mandithi isono siqala apha engqondweni, xa kufika engqondweni yakho ingcinga yoba wenza isono, wena ubaleka uya emthandazweni, ubaleka uya ezwini, uzikhiphe busy because usathana kakhulu ufika emntwini mhlambi ungumuntu ocomfortable nje, mhlawumbi akukho nto uyenzayo, then ke ngoku akufake ezakhe because kubhizi, uhlala ebhizi kakhulu usathana. So ufuna ke ngoku umuntu ozoba busy naye esilwa because of sisemfazweni. So ke ngoku umoya engcwele uye akukhumbuze ezaa zinto uye wacetyiswa ngazo, into yoba yenza lena into, yenza lena into, then ukwazi ke ngoku ukunqoba nokoyisa. Nawe utsho ukwazi ke ngoku ucebisa omnye umntu ozayo mhlambi esiza kuwe esithi nansi ingxaki ndinayo, because of uyakwazi umoya engcwele ayidirecte umntu kuwe ngenxa yento obukwazile ukuyinqoba laa nto ibikuxaka. Okay, no kuyavakala. So ibuyela back to laa nto mos ubuyithetha ekuqaleni, umoya engcwele uthetha ngendlela. Uyakwazi uthetha ngomnye umntu futhi uyakwazi uthetha kuwe personal. So uthi ke ngoku iqala le nto ngokuthi umoya engcwele mos awuzusikwizela kumfundisi, yabo, iza kuxelela into apha ngaphakathi apho kokuqala uba kawukuye phaa kumfundisi uyocela iingcebiso. Yayibona into enjalo. So ndiya kulaa nto uba ingase icace loo nto leyo injalo uba sometimes umoya engcwele udilishana nawe ngaphakathi. Sometimes athi hey, kudala uzama mhlawumbi udilishana naye ngokunokwakho lena imeko, ngakugqithele ke ngoku uye komnye umntu, then ke ngoku nakulowana umntu akunikeza ingcebiso ubuye ke ngoku uthi ke ngoku umoya engcwele after ekuxelele ke ngoku okanye ekuxelele okanye ethethe ngalaa mntu lowa, ubuye ke ngoku akucacisele nawe uba okay, yenza kanje nakanje, khumbula la kube kuthiwe thandaza, zila ukudla, funda izwi. Okay, ndizibambile ke ezo ndawo ezo zinjalo. Bendifuna nje nokuclarifya futhi nokuba ndiyivisisise kahle uba ndiyibambe kahle na. Ndiyibambile phofu ngolu hlobo uyitshela. Okay, amen. Make singene ke ngoku kule ndawo ethi ndiyafuna ke ngoku ukuchaza kule ndaba endithetha ngayo ezaziqhamo ke ngoku zakwanyama nezakwamoya. Ndiyafuna uba sike singene because I believe ukuthi umoya engcwele mos ukunikeza iziqhamo zakwamoya, usathana ngapha ukunikeza iziqhamo zakwanyama. So ndiyarhalela ke ngoku ukuyiveza laa nto leya, ukungene deep phaa kulaa ndawo leya injeya. Usathana kakhulu into ayenzayo uye aplante apha engqondweni yam because usebenzisa ingqondo yomntu kakhulu. Aplante phaa i-seed yakhe. Okay. Then laa seed ayiplantileyo phaa uyayazi yena uba izawukhula. Mhlawumbi masenze umzekelo, sikhula mosingamakhwenkwe phaa ezilalini, nikwazi uba nithelekiswe phaya. Okay. Thelekisweni nilwe kuthiwe uyoyiswa, wena uligwala, uyintontoni ibizwe ngamagama, ube nala low self esteem, yonke laa nto leya, then uzibone ungeyonto wena. Zonke ezaa zinto zizinto ke usathana zityalayo eziya, uligwala, akho nto uyimelayo wena. Then ukhula nje ke ngoku uzibona ungeyonto, ungenanto wena mhlawumbi ungaze uyenze ibe yaphumelela. So ufake zonke ke ngoku ezaa zinto uphele uba ngumuntu onenzondo. Sometimes singababona aba bantu mhlawumbi kuthiwa zizikoli, yonke laa nto, ingabantu abalentukileyo abenza ezaa zinto, kanti ezaa zinto mhlawumbi ziqale mhlawumbi kwi-bullying, into enjalo nasesikolweni. So iziqhamo ke ndizawuke ndizifunde kancinci apha kuncedi abasebalentuka kumaGalati ke uchapter phaya ngu-5. Ithi phayana ke ukukhokhela komoya. Kodwa ndizawuvele ndiqale nje eziqhameni ke zenyama kumuntu mhlawumbi ongazaziyo iziqhamo zenyama uba ziyintoni. So ithi apha uverse 19, iyabonakala ke yona imisebenzi yenyama ile: ukrexezo, umbulo, ukungcola, urheletyo, ukubusa kwizithixo, ukukhafula, iintiyo, iinkani, amakhwele, imisindo, amayelenqe, iimbambaniso, izahlukane, zonke zinomona, okubulala, okunxila, iindywala, zonke ezaa zinto ziziqhamo eziyana zenyama eziziplantwe nguSathane engqondweni yomntu. So kanti xa efikile umoya ke ngoku emntwini, yena uza nezi ziqhamo ke ngoku emntwini. Apha kuverse 22 ke esona siqhamo sikamoya luthando, uvuyo, uxolo, ukuzeka kade, umsindo,
ububele, ukulunga, intembeko, ubulali, ukuzeyisa. Zonke ke ezazinto eziyami ziza nomoya oyingcwele. Because xa sele ungenwe ngumoya oyingcwele apha ngaphakathi kuwe uyakutshintsha. Uyatshintsha njengoba ilizwi lisitsho kuncwadi yabaseKorinto ba umuntu uyatshintsha bese isidalwa esitsha. Ngamanye amagama kusuka bonke obabumdaka bebutyalwe nguSathana pha empilweni yakho. Ezazinto uzibone zingafanelekanga into yoba zingaze ziphile ngaphakathi kuwe, because into masithi isidi, njengoba sithi ufika atyale isidi, sendizibalele ke phayana, isidi iye ikhule xa ityaliwe. Okay. Then xa ikhulayo izoveza iziqhamo. Then kulapho ke ngoku yabona isidi xa seyikhulile ineziqhamo, kulapho isimo somntu siye ukuthiwe xa ithetha iBhayibhile siba mandundu. Okay. So ke ngoku umoya oyingcwele uzosusa yonke, ngamanye amagama umoya oyingcwele uzobuyisela umuntu kwimeko awayekuyo ngaphambili before kufika isono. So nathi ke ngoku xa singenwa ngumoya oyingcwele kuphuma ezazinto bezifakwe nguSathane, ezasidi zakhe, yonke laa nto ayenzayo, kungene ke ngoku into yoba ndibuyele kuThixo ndibe ngonyana kaThixo, because uThixo ufuna ubona oonyana bakhe apha emhlabeni. Okay. Ndiwuthandile ke lo mzekelo lona obuveza apha wento yobana ngexesha uthelekiswayo phayana uSathana is busy planting iseed yakhe ngelaa xesha eli. Zininzi ke nezinye izinto. Ndiyarhalela mani ukhe uyenze neminye imizekelo so that sicacelwe zezi zinto ezinje. Uyenze imizekelo kweli cala leziqhamo zakwanyama, uzoyenza imizekelo nakweziqhamo zakwamoya, ukuthi kahle kahle ngoku sona sizibona kanjani, uzibona kanjani ukuthi yabona ngoku hayi ndinaso isiqhamo sikamoya ngoku esiluthando, ndiyaso isiqhamo sikamoya ngoku esikuzeyisa ngoku, yabona into ezinjalo. Ngakungene kwezo ndawo ezo ezinjalo. Bendikhe ndatsho ke ngaphambili ukuthi kukho laa nto yokuthi ukwazi ukuxolela umntu. Okay. Because laa nto ayonto uSathane uye ile nto usenza sibe ne-anger thina singakwazi uxolela. Okay. So umoya oyingcwele yena ukhupha i-anger afake uxolo emntwini. So ke ngoku uxolo lolu ukwaziyo ukuthi umuntu ekwenze loo nto imbi. Ndiyaqonda mhlawumbi ukuthukile, because bayakwazi bakhona abantu angavela kuthuke nje endleleni uzihambela. Usuke uthukwe nje, mhlawumbi uthukwa uphethe iBhayibhile kuthiwe la maxoki la. Yes. Yabo. Then uSathana ngelaa xesha ubhizi oba laa nto kuthiwa ubuxoki uzosusa into yoba wena kuthiwe ulilungisa ukwazi uthetha inyaniso. So ke ngoku wena uyuxola enhliziyweni yakho, ube noxolo. Because of ngenxa kantoni? Ngenxa kamoya oyingcwele okhona ngaphakathi kwakho. Ube noxolo enhliziyo yakho. Uyazazi wena mos mna aniloxoki. Okay. Unothetha inyaniso. Yayibona. So ke ngoku ngamanye amagama ukukwazi ukuthi wena wehle uzithobe uyamoyisa uSathane, because laa nto if ubuthe wena wenyuka nawe waphikisana nalaa mntu walwa nalaa mntu, then laa nto ayithethileyo uyenza ke ngoku ukuthi imile ngaphakathi kwakho. Ungumzalwane, imile laa nto ngaphakathi kwakho ngokwakulwa. Uyayithatha laa nto ibikuye uyifaka kuwe nifane ke ngoku. So kanti umoya oyingcwele into ayizisile into yoba wena xa ebhizi laa mntu ethetha ezaa zonke ezaa zinto azithethayo, ningamaxoki nizintoni, ngapha yena uthi yehla wena. Ndehla, iba noxolo. Okay. Because of uThixo uthobekile bazalwane kakhulu. Ndiye ndithanda uwenza lo mzekelo kaYesu. UYesu ukhe wathi efundisa wathi indawo apha kuncwadi kaMateyu chapter 11 verse 28 phayana ethi, sani kum nonke nina nibulalekayo sindwayo ngumthwalo nika ukuphumla, thabathani indyokwe yam nithwale nifunde kum. Ube nale ndawo ethi ndithobekile inhliziyo and imiphefumulo yenu nayifumanele ukuphumla. Uyakwazi ke ukuthi ngokuxolela kwakho nje uve irest ngaphakathi. Hayi man, ndivuba umnandi ngeli xesha kalawo kanye bekumele ndiyaphuphuma ngumsindo, melwa laa mntu ndiye ndambamba ndamxhama. Hayi, wehle nje uva nje ubumnandi empilweni yakho because of wenze yona nto ifunwa nguThixo apha emhlabeni.
So ndiyayibamba le ndawo ithethayo mntakadlondlo kule ndawo lena othi nale ndaba endiyingqina phofu nam ixesha uthethayo into yobana umoya Umamele oyingcwele umoya oyingcwele, uyahlebeza uyathetha, ngapha yes. ecaleni njengoba yena esiza lo mntu lona ethetha laa nto ayithethayo egibisela la mazwi ngapha kweli cala umoya oyingcwele uthi ndiyehla sukumphendula. Ndiyayicinga ke ngoba ngexesha ubilayo apha ngaphakathi apha kuwe uqomba hayi kodwa lo mntu ndiqhela kakubi noba sekusithiwani hayi ngekhe. Ndiyayiqonda ngokuba ndisindisiwe. Uyabona ingqondo yatsho mos ngapha ecaleni zezisithi uthetha ngazo ezimbini zigcwala apha engqondweni usana uyayityala uthi hayi kodwa noko ndisindisiwe kodwa ndiyayi-understand kodwa hayi no not leni paki. Yeah, because eyona nto afuna ukubuyisela kuyo ufuna ukubuyisela pha kulameko mandize ngokuthi kaloku umoya oyingcwele ungaphakathi kwakho so ulawulwa nguye ngoku. Then njengoba ekulawula ke ngomoya oyingcwele then akakwazi into yoba akuyekele Yes. kulameko because of ngoku kulula into yoba ungakhiquwe uphele usenza laa nto yoba ulwe nalaa mntu then lihlazeke more ivangeli lethu kuthi ngabazalwane abalwayo. Okay. Yabo ngelinye ixesha uyayazi into yoba ungaze uthi ubetha umntu because of izinto ezikhoyo zininzi uSathane uthakatha kakhulu. Ungaze uthi ubetha mhlawumbi ngenqindi kanti ngubhodi 2 lo vele ubetha umuntu afe then uyongena eziseleni. Then ke ngoku eyona nto ibalulekileyo ke ngoku wena la voice kamoya oyingcwele ithetha phaa ecaleni nawe ukhona kule fight kule nto emele uba iyenzeka ukhona umoya oyingcwele. Then wena ke ngoku eyona nto le nto kuleyo mamela umoya oyingcwele ngoba ngoku songowakhe. Jesus. Songowakhe akwazi ke ngoku ukuthi uphinde uthathe elani icala ngoba uzobe uyimoshile. Wow, okay. Hayi kuhle so ngamagama phandle babukeli siyeva apha umntakadlondlo uyasicacisela uba gadi seed efikayo engqondweni yakho uba yeyiphi na le seed uyayamkela na okanye uyikhabela ngaphandle because yona iseed kaSathana izokulimaza ihlala ikhona. USathana ulapha ecala kwakho koko naye eziba nomoya oyingcwele lapha ecala kwakhe noSathana uthi hey nami ndikhona ngapha kweli cala ngapha imfazwe ke ngoko yakwamoya and ke ngoku ilapha engqondweni yonke le mfazwe. So ithi ngamanye amagama amafutshane le seed kaSathana esisono nalento embi ayityala engqondweni yakhe zama ngandlela zonke uba uyikhuphele ngaphandle ngezwi likaThixo ngoba utshilo ngolohlobo elo linjalo and then uzixele ukuthi ndimamela lena into engapha kwelicala ngapha esuka kumoya oyingcwele mna endixelela into yobana no sukuyeza sokuphendula apha kule ndawo. Ndazi uba ndiyibamba kakuhle nake mntakadlondlo xa ndiyibeka ngolo hlobo elinjalo. Injalo kanye because thina kuninzi nje because of kwincwadi yabaseKolose kuthethwa phaa ngento yoba nento ephuma emlonyeni wethu mayibe yinto enencasa. Ithi kwenye indawo mayibe egalelwe ityuwa. Then laa nto yoba kuthethwa ngetyuwa ke phaa kuthetha into yoba mayibe nencasa into ephuma emlonyeni wethu because abazalwane ngokule mihla siphila kuyo akusohluleki into yoba umzalwane ngomphi osindisiweyo ngomphi ongasindiswanga because ngoku sisafana nehlabathi senza yonke into eyenziwa lihlabathi kanti umzalwane kwa intetho yakhe yohluka into yoba ngumzalwane lo uthethayo ngoku. Jesus. Then ke ngoku ngenxa yokuthi sibambe izwi likaThixo sisenza izinto ezifunwa uNkulunkulu kulula ke ngoku into abantu basindiswe ngenxa yethu. Kodwa if ever sifana nabo senze zazinto bazenzayo then siyababulala abantu bakaThixo. Sithi hayi abafuna usindiswa kanti iphuma apha kuthi le ngxaki. Okay, njengoba uthetha nje kuthi qatha le verse lena ethetha ngoPawulos phaka baseKorinte apho ethi zonke izinto zivumelekile noko azindilungele zonke. Yebo, so ndibamba le ndawo ndiyafuna uke singene kule verse le ndiyikotayo because ke singabazalwane sibaninzi and ngamanye amaxesha sikhonze ebandleni eli-1 ngamanye amaxesha futhi khibe ngumfundisi owenza into esisona ibe ngumzalwane othenjiweyo wenza into esisona ibe lilungu elidala lebandla usazifikela wena wenza into esisona laa mntu lowana uyayibona into enjalo ke ngoku. So ndiyarhalela ke singene kuloo ndawo leyo ukuthi umoya oyingcwele ubaphi ke ngoku kuwe wena mzalwane siyidibanisa futhi nale verse endiyithetha ngayo le ethi zonke izinto zivumelekile kodwa azindilungelanga zonke. If sinongena apho sizawuthi
Uyazi into yoba ucholwe nguYesu. Okay. Asicholwanga nguYesu, ucholwe nguYesu. Ngamanye amagama insindiso yakho wena siqu. Because zininzi izinto enyanisweni uSathana azenza ezamela ukuthi athimbe abantu Yes. kwezo zinto njalo. So insindiso yakho wena into ebalulekileyo nditsho noba umzekelo ndizawuthi mhlawumbi ndityhilelwa ngomfundisi wam noba ndityhilelwa ngomzalwane wam. Ndiye apha kum ndaye ndingumntu ke othanda uzifundisa ke sometimes nami ndizisebenze because of insindiso yam le nami ndizisebenzile. Ndinento ethi apha kum xa umntu etyhilwa kuwe ithi loo nto leyo mhlawumbi wena into ebe unawo amandla ukuthi laa mntu ukwazi umnceda. Wena okwakho ukwenza kukuthandaza. Okay. Because ikhona indawo etshoyo ukuthi andazi ndizabe ndiyibeka kakuhle okanye ndiyikota kakuhle na apho ithetha ngento yoba thwalisanani ubunzima. Ubunzima because of ilithi pha uyobe uzalise umthetho ngokuthi uthwalise laa mntu ubunzima akubo. Okay. Because of thina singenelwe yinto yokuba sihlekane, kanti ngeli xesha uhleka umzalwane esesonweni uvula igap yento yoba isono masiqhubekeke. Ayivali laa gap into yoba le nto mayibe iyaphela. Ayipheli ke ngoku wena fana nomntu otheni othi hayi onguvula zibhuqu into yoba hayi makuqhubekeke kusenzeka okubi. Ukhona ngumzalwane. Kanti eyona nto ibalulekileyo ukuthi sithandazisane, sivelane. Lithi izwi likaThixo singamalungu emzimbeni omnye. Xa elinye ilungu lisiva kabuhlungu namanye ayathokombisa onke. Avelana nelalungu likulameko. Singabo bantu banjalo thina. Into yoba xa kwenzeka into ebandleni nditsho noba ngumntu ekudala esindisiwe eyona nto ibalulekileyo kukuthi sithandaze. Then laa mntu ancedakale lowa because kuNkulunkulu akukuhlanga ukuthi uThixo aluze umntu osele esindisiwe because akukho lula ukufumana umntu ongasindiswanga. So singabazalwane funeka singenwe kokwakumanyana nokubambana. Sibe ngumzimba omnye. Hayi lento yoba usikhethane ngamabandla hayi lo khonza ebandleni elithile lo wenza into ethile lo asikwazi ukuzenza ezo zinto ezinjalo ngongathi because of size sangenela ndiyazi ukuthi idemocracy le mhlambi isimoshe kakhulu. Democracy ize nesystem esiyibukela phayana kwezi party. Ufumana beparty ethile iANC ayihambisane neNtonto zonke izinto EFF zonke ngoba ndifuna utsho zonke izinto ufumana into yoba omnye uhamba ngapha omnye uhamba le omnye uhamba le abahlangananga aba bantu. Siziqhamo zenyama ezi. Iziqhamo zenyama. Njengoba bengahlangananga aba bantu it means ngeke bakhento. Nathi umbuso kaNkulunkulu ngeke sikwazi wakha singahlangananga. Eyona nto ibalulekileyo ukuthi kuhlanganwe simanyane and into esimanya esenza simanyane ikwangulo moya oyingcwele. If moya oyingcwele akekho okanye omnye akanaye omnye unaye abakwazi le nto ukuconnect abo bantu. Into esenza simanyane ngumoya oyingcwele sibe mzimba mnye. Uthi xa unenhlungu nawe uyiva inhlungu yami. Ngumoya oyingcwele osebenza lo msebenzi lowo. Ulolo hlobo. Hey, namandla. Ndibamba le ndawo ndiyayithanda le ndawo ethi insindiso is personal. Uyabo? Ukongeza nje la verse bendiyikota phayana. Ithi laa nto lena ke ngoko noba ngaba omnye umntu noba umdala kangakanani insindisweni evangelini ubona uba hey nangoku akasenzi kakuhle. Ndinako ukukota le verse hey nami benginako ukuyenza kodwa ke lento lena kodwa into ethapha ngaphakathi okanye into ethapha ngaphakathi kum iyandinqanda ithi no ngoba insindiso uthile wathi it's personal. Yes. Then as i-personal insindiso ke ngoku nyani awukwazi into yoba wena wenze laa nto ayenzileyo. Uyakwazi ke ngoku uzinqanda wena no. And again loo nto leyo ikwenza into yokokuba
nyhani umile apha kumoya oyingcwele because of ikwanguye lo ukunqandayo into yoba wena ungaze wenze laa nto yenziwe ngulaa mntu. Then ke ngoku unesiqhamo ke ngokumoya oyingcwele sokuzeyisa. Okay. Yebo. Then ngokumamela nje umoya oyingcwele sithi no ungayenzi wena laa nto. Then unako ke ngoku ukuthi uzoyisa. Ngamanye amagama unako ke ngokuphinde laa nto bendiyithe into unako ukuthi ufundise nomnye umntu ngale nto. Mhlawumbi yehlele laa mntu. Umcebise into yoba hayi man kanje nakanje nakanje ungakwazi ukuthi uphumele nawe okanye ungangeni kwisimo yena ngene kuso. Okay. Ndiyarhalela ke singene ke ngoku apha le ndawo ukuthi as abazalwane abaphila in this generation kweli lethu ixesha singenza kanjani ukuze sikwazi uba sibe connected kunye naye umoya oyingcwele ukuze like umoya oyingcwele akasebenze nangathi asebenze ngathi even nakwesi sizukulwana sethu because it's like ngoko ukusebenza komoya oyingcwele sakugqibela eBhayibhelini yabo okanye siva kuthiwa umoya oyingcwele wayesenza imimangaliso emikhulu ngexesha lotata uBhengu. What can we do kwesi sethu sizukulwana ukuze umoya oyingcwele akwazi ukumuva nakwesi sethu sizukulwana sineka senze ntoni ukuze umoya oyingcwele akwazi usebenza ngathi asebenze nakuthi futhi ngaphezulu koko kwesi sethu sizukulwana ngokwendlela ubona ngayo. Bendikhe ndasho ke ndathi i-system because yonke i-system neke siyijonge i-system esebenzayo ukuthi i-system enjani. Ndithe kwanteta ndathi yabona ubujonga apha emhlabeni njengo-ANC baqhe u-ANC ime phaa kude enye ime phaa kude enye ime. Loo nto yi-system uSathana ayenze even ebandleni eliyi-one. Andithethi ke ngamabandla into yoba eli bandla eliya elithile. Bandleni eliyi-one ufumana into yoba i-connection yabazalwane ayikho. Okay. Ubudlelane babazalwane sidlelane abantu bamanyene man even masithi even ubabukele masithi ufike ebandleni labo afika mhlawumbe uvakashele nje ufika ubona abantu bonke man mandithi uyangena nje emnyango bayakulangazelela bonke uba xa hayibo ingaba ndenze ntoni man abantu banothando lungaka man empilweni yami ngongathi kufike upresident kufike umuntu omkhulu. No, it's because of what bamanyene yabo kulwe ngawe uboma hayi man mandithi kube lula man kwakubo nje uboma kungalona umuntu mhlambi ufumana into yoba mhlambi kuphuma inkonzo nihlala phansi nibulisana ufumana mhlambi ungathengelwa i-drinking lo uthi uyabona nanko omnye edigqine yakho uxakwe nawe man because of uthando olububudlelane obuvela kumoya oyingcwele because of siyayisho phaa ekugqibeleni mos xa sisamkela ufefe ubudlelane bukamoya oyingcwele bobudlelane bufuneka kakhulu apha phakathi kwethu singabazalwane sibe connected. Ndike nathi kanqokola nomlithi yabona i-radio ungayibona inhle ngaphandle sometimes xa ufika phaa uyivula mhlawumbe ufumane iyatshitshiza ingavakali le nto iyithethayo because why kuqhawuke intambo i-connection phaa ngaphakathi eyona nto ifunekayo kukuhlanganiswa kwale connection then uyiva i-radio ithetha kakuhle. So ngamagama phandle uthi into esibetha kakhulu apha bubudlelwane nabazalwane bubudlelwane futhi kunye naye umoya oyingcwele ukuze asebenze kufuneka senze njalo because if sifunda kwincwadi yezenzo phayana kwenzeke imimangaliso emikhulu abazalwane kuthiwa babedlelana kuthiwa babeqhekezelana isonka ininzi into ethethwa phayana ithi ke ngoku xa ithethayo kwakusenzeka imimangaliso ngayo loo nto leyo indlela ababehleli ngayo ababephila ngayo aba bazalwane kwakusenzeka imimangaliso futhi lithi xa uqhubekeka babe nobudlelane bengqowa bengqowa lentuka yokusiza abantu ithi kwakungabonakali nolihlwempu phakathi kwabo because babe connected babengafuni into ezokwenza into yokuba ivangeli lihlazeke mhlawumbe kukhonzwa umzalwane kuthiwa hayibo lona umzalwane utheni wanje walolu hlobo phakathi kwethu sisikhona. So abantu babe inkathalo engummangaliso yile idinga phakathi la connection yabona uba connected kokufunekayo funeka sikwenzile because of umoya oyingcwele uyayithanda iunity ngoba
nezulu linjalo, nguThixo bawo, ibe ngunyana, ibe ngumoya engcwele. Ba-connected. Akwazeki into yoba umshiye ubawo, umshiye uYesu, umshiye umoya engcwele. No, bonke bahamba kunye. Benza into eyi-one. Yiyona nto iyosenza leyo simnqoba uSathane. That's why insiswa nisithi i-division yi-system ekhoyo apha emhlabeni. Ungajonga namakhaya, amakhaya ayakwazi into yoba nizalwe kunye kodwa ningavani. I-system uSathane ayibeke emhlabeni. So ke ngoku la system leya amakholwa bekumele ayayibona, ekuyiboneni kwawo ayilwe ingabikho ebandleni likaThixo. Then ibandla likaThixo lizofunction. Nditsho noba ingalibandla eliyi-one lenze lo msebenzi lowo, kuninzi okungenzeka kutshintsheke amabandla amaninzi ngelabandla liyi-one. Linokwenza. Jesus. Khawungene ke ngoku kum ndindodwa, ndinguyelo, ndingulo mzalwane, ndimamele, ndibukele apha ngoku. Ndenzani mna personally ke ngoku? Ndikuvile le ndaba uthetha ngayo ukuthi kuyadingeka ukuba sibe ne-fellowship nabazalwane. So mna personal ndenza njani ukuze ndihlale ndisemandleni, ukuze ndibe connected naye umoya engcwele, ukuze futhi umoya engcwele asebenze ngam kweli xesha linjena, kweli xesha libi kangaka angasabonakali even. Ndingatsho ndithi mhlawumbi awasabonakali kakuhle amandla kaThixo. Not that uThixo akafuni ukwenza imimangaliso namiqondiso nanto ezinkulu, but ke ngoku thina sithi abayingxaki. So ndenza njani ke ngoku mna personal ndiyiva le uba funeka sihlangane nabazalwane ukuze nam ndibe nento xa sihlangane nabazalwane enza intumelelo ebazalwane okanye umlilo apha kum. Ndenza njani ukuze xa ndihlangene nawe kube kuvutha umlilo omkhulu? Ndiwugcina unjani lo mlilo uvutha apha ngaphakathi kum personal ke ngoku, njengoba utshilo wathi intsindiso le is personal. Yebona ke zezazi into besike saqala ngazo ukuthetha. Sithetha pha ukuthi umoya engcwele uye atyala uthando ngaphakathi, la seed yothando enhlizweni yakho. Uthi utata uZulu owake wathandwa wasuka ezulwini, uthi xa ethethayo uthi phayana kwaye kwathiwa kaloku xa kuthethwa naye isono sakhe awasiboniswayo pha, kodwa kaloku wena awumthandi ummelwane wakho njengoba uzithanda. Yivesi ke leyo. Then ke ngoku uthi kaloku wathi xa ethethayo, Nkosi ndinike olo thando loba ndimthande ummelwane wam njengoba nam ndizithanda. Uthi ke ngoku nyhani, uthi weva apha kuye xa emnikayo uYesu oluthando. Uthi kwafika kwathi kwakho into ethi chontsi apha enhliziyweni yakhe, itsho kamnandi le nto. Uthi bubumnandi engazange ndabuva apha emhlabeni. Uthi ke ngoku xa ethethayo, kwathi uba kwenzeke loo nto leyo ndaxakwa ndim. Uthi njengoba ndixakwe ndim, uthi ngendlela ekwenzeka ngayo oluthando olungenileyo empilweni yam yanga ndinganikela. Uthi ndixakwe noma ndinikele, ndenze ntoni, kungene uthando lukaKristu empilweni yakhe. So zizinto ke ezi endiqonda ziphendula ke lo mbuzo oba wenza ntoni. Ukubonisa uthando. Uthando abaphakathi kwethu, because aba bazalwane if usayifumana nyhani le nto kasithetha ngayo kwincwadi yezenzo kuchapter 2 phayana, ndicinga bangu-chapter 2 ekuthethwa ngayo abazalwane bebeqhekezelana. Ngamanye amagama kugadwe wonke umntu, masithi nolambileyo. Akho mntu kuzothiwa uyalamba apha endlini kaThixo, akho mntu kuzothiwa apha uswele. Kokwakuhlangana ke ngoku kugadwe yonke laa nto leyo, into yoba ibandla likaThixo lihambe indlela eyi-one, libe yinto enye. Because noYesu xa simfumana, uYesu phakathi kwabafundi bakho wayengabonakali uba nguYesu lo. Because batheni? Bayafana. Wawungakwazi umohlula uYesu uthi lo nguYesu lo. Kwakunzima. That's why uJudas kwanyanzeleka into yoba afike amhage uYesu amkhise. Then kuzothini? Abonwe ke ngokuba nguYesu ke ngoku lo. So zizinto ke ngoku ezi ekufuneka ziliwe, funeka silwile silibandla likaThixo, funeka silwe kakhulu ukuthi ezi zinto elabandla lide sithi naxa sihlabelelayo umhlabelelo wethu silifuze labandla laqale labusiswa. Eza zinto ezasenziwa libandla lokuqala zimele ukubuya ezimpilweni zethu, sizibone nathi into yoba ezi zinto zimele sizenze, because into elungileyo oyibone isebenza kumele uthini? Uyenze. Kumele siyenzile laa nto yasenziwa libandla
lokuqala ukuze ngolaa hlobo wayeflowa ngalo umoya ingcwele wesenza imimangaliso ngayo le nyani ke xa sithethayo ke inqabileyo kodwa ikhona ngoba uThixo unguThixo ongaxa kwanto akahambi ngexesha uThixo into yoba lixesha elithile ngokweli uThixo unguThixo wamaxesha onke ngoba amaxesha enziwe nguye. Okay, khakuthethe ke ngoku nawa abantu babukele. Ndiyarhalela nje okanye before ndibe ndiyakunikeza uba uthethe uzovalelisa uzothetha nabantu. Ndinento endityayo mana apha entliziyweni yam kakhulu eyilena ndiyibuzayo ngoku apha into yobana funeka senze ntoni thina personally ke ngoku ukuze uThixo akwazi umuva asebenze kanye kweli xesha lethu inhleli akuwese kweli xesha loo nto leyo injalo iyanditya nje apha entliziyweni yam loo nto leyo injalo. So ndifumana impendulo ke ngoku as uthetha nje into yobana umntu nomntu kubalulekile ukuthi aziyele ngokunokwakhe kuThixo. Then njengoba uziyela ngokunokwakho kuThixo ungalindeli into yobana izawuba ngudlondlo njengoba sincokola ngolu hlobo izawuba ngudlondlo zoqala eze kum azondinikeza uthando ukuze nami ndizokwazi uba ndimnikeze uthando okanye bekhona wabudlelwane nento enjalo. Ithi le nto le idingeka ukuthi ke ngoku mna kuqala ndibe ne-responsibility yento yobana hey mani khe ndihambe ndiyozifunela uThixo ngokunokwam ndizifunele umoya ingcwele ngokunokwam ndingajongi kumfundisi ndingajongi kubazalwane ndingajongi kubo bonke abanye abantu khe ndizifunele uThixo ngokunokwam ngoba kahle imvuselelo lena eyenziwa nguThixo uThixo usebenza ngomntu mos ukuzisa imvuselelo. Angangazisi even njengoba usitshe uthi iqala ebandleni ingangaveli iqala nangomuntu omkhulu ebandleni lento uthetha ngayo ingaveli iqala ngomzalwane nje okanye ngomntana oli-teenager nje ebandleni ibe into ezoqhubekeka nokwenzeka. So ndiyarhalela nje uba ukhe uthethe nabantu and omnye umntu kwelinye icala yazi njengoba uzothetha nabantu nje ndiyafuna ke ukuyijonga nale ndawo ukuthi abanye abantu bacima ufana uThixo uthetha nabantu abathile mhlawumbi abantu aba-rich abasebephumelele bona okanye uthetha nabantu abangamahlwempu uyabo akathethi nam okanye umoya ingcwele ngowabantu abathile uhlobo labantu abathile mna sendone kakhulu omnye utsho kanjalo hayi mna sendone kakhulu mna andiqondi uba uThixo ngaba sakwazi uba angene empilweni yam asebenze ngam umoya ingcwele. So ndiyafuna ukuthetha nabo abo bantu abo banjalo at the same time ngasunga kusifake lo mlilo wemvuselelo nje apha ezintliziyweni zethu le nto uthetha ngayo usenze nathi siyilangazelele eze sizothandaza ke egameni likaJesu. Nansi ke ikhamera ke ungakuthethe nabantu egameni likaYesu. Okay, akekho umuntu okhethwayo nguThixo. Ukuba sayifunda iverse incwadi kaYohane chapter 3 verse 16 lithi phayana uThixo walithanda ihlabathi uze wancama unyana wakhe kuphela kwamzeleyo kuze bonke abantu because yona nto ibalulekileyo ukuthi noba usezonweni ezinjani inkululeko yakho isekuthe ikuKristu uvuma uKristu. Ayikho sekuthini wena uzicingela into yoba hayi mna ngokuphelile ngam then inkululeko leyo bamhlambi ndizibulala okanye ndenze no. Ayikho inkululeko enjalo. Inkululeko yomuntu ikuKristu walithanda ihlabathi limonile. Nathi njengoba siseqhubekeka sisindisiwe asiqhubekeki kuba sisithi thina sibhetele. Wonke umuntu uyakwazi umona uThixo. Ndisho iyakwazi into yoba kufika ingcinga embi empilweni yakho kodwa sometimes uye ukhumbule le ndithi kuhle ukuba ube nomoya ingcwele ngoba uzokukhumbuza umoya ingcwele into yoba lena into ifikayo ngokwengqondweni yakho yeka Sathane ayo kaThixo ayizukise iThixo lena into. So utsho ukwazi ke ngokuphumela kuyo. So inkululeko yomuntu ikuye uKristu yabekwa enakho umuntu nokwazi uyijika. So ke apha ke kwindaba yemvuselelo imvuselelo bazalwane nyani kudingeka sivuselelekile ndiyathanda ukuthi ndiphinde into ethi into esebenzayo ayiyo kulahlwa. Yeyokubana into esebenzayo sithathe nathi sisebenzise.
Jesus. Ngoba eyona nto ibalulekileyo elihlabathi ukuze liguquke lizoguqulwa ngonyana bakaThixo. uThixo wakhetha thina. Into abathina sibe ngabantu abohlukeneyo uba lo wabheke ngapha omnye abheke ngapha ayonto leyo uThixo ayifunayo. uThixo ufuna abantu abamanyeneyo abanhliziyonye, because if sithetha ngelibandla lalinhliziyonye lalinomxhelo omnye. Ngoba aba bantu aba bathathwa endaweni ngendawo, ezonweni ngezono abazenzileyo bengekho bhetele, kodwa into abafika bayenza bamamkela uYesu, bamamkela uMoya Oyingcwele empilweni zabo, waqhubeka kumsebenzi kaThixo emhlabeni. So babukeli, nango amazwi enowathetha, imvuselelo ilapha kuthi. Qha ukuba siyayiyekela ngokunokwetu, kufuneka siphushile, kufuneka siphushe ngamandla, ngoba uKristu ukhona phakathi kwethu. Asihambi ngamandla wethu, funeka sizikhumbule izinto uba asenzi izinto ngamandla wethu, asenzi izinto ngeyethu ingqiqo, ngoba litshilo izwi lathi ungoyami ngeyakho ingqiqo. Ngoba ubuthe woyama ngeyakho ingqiqo uzomosha umsebenzi kaThixo. Eyona nto ibalulekileyo, masiyame ngengqiqo kaKristu ngalo lonke ixesha, siloko sifuna yena. uMoya Oyingcwele ukhona ukusisa kuKristu, ukhona. Jesus. Lixesha likaMoya Oyingcwele. If sinothatha sijonge, oPawulos balapha phambi kwethu bazalwane, balapha phambi kwethu oPetros. Akutshiyo into yokuba babekho phaa koMoses, koYoshua. No, balapha phambi kwethu because of baye bahlelwa ngulo Moya Oyingcwele usehleleyo. Because if usiva ngabo oMoses bangangenwanga nguMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele wayethetha, because lithi phaa izwi lithi intetha, uThixo wayengekho ngaphakathi kwabo, wayesecaleni, wayekwazi uthetha naye esecaleni engekho ngaphakathi. So thina singenwe nguMoya Oyingcwele, makudaleke ke izinto zikaThixo apha ezimpilweni zethu ngenxa yobukhona bakho uMoya Oyingcwele. Siqhuba imvuselelo kaThixo, umhlaba wonke usibone njengabantwana bakaThixo. Abakholose ngaye, abangakholosanga ngathi. So uYesu kufuneka esincede kakhulu, kufuneka izinto ezisebenzeleyo ibandla kufuneka zifunwe. Sizifune, sizigrumbe, noba iphansi kwelitye yigrumbe uze nayo, izokwazi ukusebenza ebandleni. Ibandla eliya nalo laye lathobela, lathobela uMoya Oyingcwele. Ixesha likaMoya Oyingcwele emhlabeni wonke, ebandleni lonke. uMoya Oyingcwele ufuna usebenza xa sithe simphazamisayo. No, usho nje. Jesus. Sivile babukele egameni likaJesu waseNazaretha. Okunye nje ndingakongeza kule nto sayithetha ngumntazalwane uDlondlo. If singakhe simthathe uMoya Oyingcwele simenze abe ngumhlobo wethu, simenze abe yifriend yethu, zininzi futhi zinkulu izinto anokuzenza uThixo ngathi kweli xesha kanye lelokugqibela. You know, uma sekefikile uMoya Oyingcwele phezu kwempilo yakho, isimo sakho siyatshintsha. Njengoba beseketshilo apho uba uDlondlo ubana uMoya Oyingcwele ufika kuwe ugcwele izinto zehlabathi, ugcwele zizono, ugcwele iziqhamo zenyama. Ayengqo ezingcanjini azisuse, ngoba iyatsho neBhayibhile incwadi yamaHebhere ubana masiyisuse ingcambu yobukraka. In other words, iziqhamo zenyama ukuze ukwazi ukuzoyisa funeka uhambe ezingcanjini uyotoncula neengcambu zayo yonke laa nto leyana esezingcambini. Uba une-anger, hamba uyilanda ezingcambini zayo laa anger leya. Uba une-bitterness, ukraka apha entliziyweni yakho, hamba moyilanda ezingcanjini zayo uyoyitoncula neengcambu zayo, uyoxolela even nalowa umntu wakulimazanga olaa hlobo wakulimazanga ngalo. Because Satan, every time uSatan makefuna impilo yakho, will always go to the roots. Akhangela ukuthi akhange zibe khona na ingcambu ezishiyekeleyo naphayana enophinde ndihlumise ngazo into yam phayana kulaa mzalwane lowa. Ayibo, amen. So ngamanye amagama ke ngizama ukuthi bazalwane akhe sivuseleleke nje besitsho uba uDlondlo apha, akhe sivuseleleke kweli xesha lethu, in our time, in our generation. Sithi Moya Oyingcwele khakuphinde usebenze ngathi
enjalo, khawuphinde usebenze ngam. Ewe ndibonile abanye bakuphoxile ngaphambili, kodwa ndinguyelo mna. Here am I, oh God. Ndinguyelo, ndinikela ngoqobo lwam, ndinikela ngempilo yam, ndinikela ngako konke okwam. Thatha uqobo lwam, thatha konke kwam, usebenze ngeyam impilo. Thixo udinga abantu abazothetha into enjalo namhlanje, imithandazo enjalo, imithandazo yokuzinikela kuThixo, imithandazo yakho personal, imithandazo yasengosini yakho. Andithethi ngento yobana uxhomekeke kule yasenkonzweni kuphela, but uhambe uyofuna uThixo endaweni yakho yokuthandaza. Umoya Ongcwele usebenza kakhulu kwixesha lakho lokuthandaza uwedwa bengekho abanye abantu. Bendifuna nje ukongeza ezo zinto ezazinjalo, andazi noma ikhona ke into echilekayo ke kuwe ke Mntakadlondlo ezizothandaza ngokwegameni likaJesu waseNazaretha. Ndiyafuna ke uthethe loo nto leyo echilekayo. And then after that, sibe sesamkelisa ke nomuntu odinga uYesu, simamkelisa uYesu. Nalowana manolimeleyo, ndiyamthanda uba angashiyeki bethu naye. Kuthethe naye futhi naye, yafuna ekhaya naye lamphefumula. And then bese samkelisa abantu ke uYesu emva koko, soqhubekeka yonke naloo nkonzo leyo injalo. Amen. Nentona ofuna uyithetha before, then after that uthethe nababukele, wamkelisa abantu uYesu ke ngoku. Amen. Ukuvala ndizawuthi kunamazwi awathethayo uYesu xa ezohamba emhlabeni ezoshiya abafundi. Kwincwadi kaMateyu chapter 28 phayana. Uthi pha lonke igunya Jesus linikwe mna ezulwini nasemhlabeni. Ngamanye amagama igunya okanye authority awayiluzayo Adam emyezweni wabuya nayo uYesu. Jesus. So ndifuna ukuthi uYesu ngaphakathi kwethu sinayo. Ungene neauthority uYesu empilweni yami, ungene namagunya wawabuyisela, because uYesu wayezobuyisela. Igunya ndinalo, umuntu unalo igunya ngoKristu. Akanagunya ilelakhe, kodwa igunya unalo ngoKristu. So into ebalulekileyo kumuntu ongekamamkela uYesu, yamkela uYesu uzoba negunya. If empilweni yakho ubuwile, vuka yomelela, igunya unalo emhlabeni. So anawo amazwi amaninzi, sincedwa nguMoya Ongcwele, ukhona uYesu, akhona amagunya empilweni zethu. Qha into efunekayo ngenene nangenyaniso kukuthi simnxulumane, sibe nobudlelwane, i-relationship. Le relationship yethu singabazalwane, le relationship noMoya Oyingcwele ayizuphuma emlonyeni wami, njengoba sithi uTata Mfundisi ntoba thandaza, hlala iba nengotsi yakho, ube nomthandazo empilweni yakho, ungene ifasting, wenze yonke into, ngoba uba siyaliva ibandla elisithetha ngalo laqala labusiso lizenzile ezi zinto, and kwenzeka nyani imimangaliso emikhulu. Nakuthi la amagunya ayekhona akhona apha empilweni zethu, siwanikiwe. Into ebalulekileyo qha ukuze zenzeke ezi zinto, unxibelelwano noMoya Ongcwele, umanyano, because kuthiwa umanyano ngamandla. Abantu abamanyeneyo awukwazi ubaqhekeza. Jesus. Nango nje amazwi enowathetha. So ke zakwamkelisa abantu ke ngoku uYesu egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. uYesu uyamkelwa ngumuntu. Ithi uba uthe wamvuma ngomlomo, wakholwa ngenhliziyo uYesu uba uyinkosi, wafa wavuka, evuswa ngamandla kaThixo, wena wosindiswa. So balekile into yoba umvume uKristu empilweni yakho. Jesus. So zakwamkelisa abantu ngokuYesu, singaphakamisa nje izandla zethu kuloo ndawo kuyo nje, phakamise nje inhliziyo yakho wena egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Zakwamkelisa uYesu ngoku, uthethe lamazwi, uthi Nkosi Yesu, ndiyakwamkela empilweni yami, zixolele izono zam endizaziyo nendingazaziyo, ndenze umntwana wakho, igama lakho libhale kwincwadi zobomi.
igama lam Igama lam licime licime kwincwadi kwincwadi zokufa zokufa zikaSathane. zikaSathane. Namhlanje ngithathe isigqibo sokukulandela Yesu sokukulandela Yesu. ebomini bam bonke. Ebomini bam Ndihambe nawe Ndihambe nawe. ude kube sekupheleni Kube sekupheleni. egameni Egameni likaYesu likaYesu waseNazaretha. waseNazaretha. Njengoba ke samkele uYesu ngokumuntu makaphume aye enkonzweni, kulapho sifundiswa khona ngazo indlela zikaKristu, because of noba umamkele uYesu wahlala endlini awuzukwazi into and uSathane uzobuya ngamandla empilweni yakho. Eyona nto ibalulekileyo, hamba uye enkonzweni, hamba ukhonza uThixo ixesha eli lokumkhonza uNkulunkulu. Amen. Sizawuthandaza ke ngoko futhi ndiyafuna ke sithandaze sisonke. Sike sithandaze uNkulunkulu akahlise lamandla kaMoya Oyingcwele kulwana obukeleyo ngalomzuzu. uMoya Oyingcwele makamchukumise laa mntu obukeleyo agcwale nje empilweni yakhe lo mzalwane lo egameni likaJesu waseNazaretha. Enye into nje ayiphawulileyo abo bawudlonto ukuthi once wamkela uYesu ziyahlanja izono zakho, and then uMoya Oyingcwele athi afumane indawo yokungena. Ma wamkela uYesu wamkela uBawo, wamkela noMoya Oyingcwele, cause ngexesha wamkela uYesu ngalo okanye wamkela ulizwi ngalo, uMoya Oyingcwele ufumana ichance ukuthi angene, cause uYesu mnye kunye noBawo, mnye kunye noMoya Oyingcwele. So wamkela uYesu nje so ifumana yonke la package kaThixo ingena ngaphakathi abakuwe. Ngoku before sibe siyathandaza ndifuna senze nalona umthandazo nje wokuthi sicele nje uMoya Oyingcwele ukuthi angene nje ebomini bakho nje egameni likaJesu. Ngicela uthethe lana amazwi ke ngoku apha emva kwam ngamazwi nje okumvumela ke ngoMoya Oyingcwele uba makabuse asebenze nakuba kubomi. Masithi Moya Oyingcwele ngene ebomini bam, obuse ulawule ngegama likaYesu. Ndilidishe Moya Oyingcwele undikhokhelele kulo ilizwi lakho egameni likaYesu. Ndazise Moya Oyingcwele indlela zikaThixo egameni likaYesu waseNazaretha. Moya Oyingcwele ndiyavuma namhlanje ngene ebomini bam, ndilawule ngegama likaYesu waseNazaretha. Thatha uqobo lwam lonke, thatha konke kwam egameni likaYesu. Ndiyazinikela kuwe, sebenza kum, sebenza nangam ngegama likaJesu waseNazaretha. Cele ke sose senza umthandazo. Father God, in Jesus my name ndiyathandaza uNkulunkulu wama Oyingcwele. Nazi inhliziyo zethu, nazi impilo zethu Baba wethu namandla, ngesigcwalise Moya wenyaniso, sizalise ngamandla, sigcwalise Nkosi Jesu egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Masikubone Thixo wama namandla usebenza kuthi ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Moya Oyingcwele singathethi nje ngawe uNkulunkulu wama namandla onke, kodwa makube khona umahluko Thixo wama Oyingcwele, lowana mchukumise uNkulunkulu wama namandla onke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla, zivele iziqhamo zakho, zivele izipho zakho ngaphakathi kuthi, thethise ngelwimi ezintsha uNkulunkulu wama namandla onke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Yakheka impilo yethu ikhule kuwe ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho lithi wena Moya Oyingcwele uyaziphengulula iingcamango zikaThixo egameni likaYesu Kristu. Zitshile ke Nkosi yami ezo zinto ezo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Kwempilo yethu zitshile ezo nzulu zakho Thixo, in the mighty wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Holy Spirit isebenza kulwana umuntu eyedwa uNkulunkulu wama Oyingcwele. Thetha naye Nkosi Jesu, vuse nasebusuku nasemini Thixo wama namandla, angene emthandazweni, angene kuzileni ukudla, angene ekufundeni izwi lakho Thixo wama namandla. Sisilidla izwi lakho Baba wethu namandla, sitshilele inzulu zakho in the mighty wonderful name. Mthathe imvuselelo yakho ke Moya Oyingcwele izimpilo zethu sisonke egameni likaJesu waseNazaretha. Your will be done, my Father. Your will be done, my King. Your will be done, my Jesus, in the mighty wonderful name of Jesus Christ. Siyabonga kakhulu ke Nkulunkulu wama Oyingcwele, in the name of Jesus we love you and we thank you ngegama likaJesu. Siyabulela ke bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Njengoba benditshilo ke ndinazo incwadi eziyi-2 apha, njengoba benditshilo athi
isenhlizweni yami le ndaba kaMoya Ingcwele. Nazi izincwadi ezizoyi-2. Lena yesiXhosa ithi ngubani uMoya Ingcwele, and then lena English ithi who's the Holy Spirit. It's just a translation yesiXhosa. Siyitranslate to apha i-English ke ngoku ezincwadi ezi zikhona. Ziyafumaneka zoyi-2. Amen. Xa ufuna ufunda nzulu ngaye uMoya Ingcwele, ufuna ukumazi uMoya Ingcwele nzulu. But now for now apha ekupheleni kaFebruary I think zizobe zikhona ii-copies because besisaphelele sistock sazo ngoko pha around i-20 after i-20 nje apha ku-27. I think sabe sezikhona ke ngoku. Amen. uYesu nje esinceda. Ngizaphinde ndisichaze manje ndiveza ke nalapha ke kwi-podcast xa sezikhona. Amen. So siyanikelela ke naso bethunana. Hallelujah. Siyazinikelela nje apha. Ngizaphinde ndibuye ke ndisichaze kodwa ke prices zakhona kodwa ke aziduri kangako. Amen. Then kade lena yesiXhosa ndiyithengisa nge-150, but I think ngoko ziza kwenyuka kancinci since le ndawo lena ndithenga kuyo ngoko okanye ndizoprintisa kuyo ngoko nayo inyukile ngoko. Amen. Zawuva kakuhle ke phayana ubana bazothini na. Hallelujah. Nokuthi ke ngoku ke sakwazi basibeke price emva kobana ke ngoku besixelele baza kucharge malini per book ngoko sense izinto zenyukile. Amen. Ndicima ziphelile mosezo zaziso ezo zinjalo. Nansi phone number yam ke apha escreenini. Wena mntu ofuna ke uorder lencwadi lena ungafaka nje apho ke iorder yakho. Ungandi WhatsAppela if uyayifuna uzayifumana ngolo hlobo elinjalo. Siyakwazi ke ukuyifaka koPep okanye nawe uba ikhona enye indlela ofuna ukwenza ngayo. Yes, siyakwazi basifake kuloo ndlela leyo. Mhlawumbe ufuna ucourier guy okanye ufuna ezinye indlela ngendlela ofuna uba utransportele ngazo. Siyakwazi basekuthumelele ngaloo ndlela leyo. Kodwa kubo lapha eCape Town around iCrossroads Delft. Siyakwazi ukuzisela ke lo incwadi. Amen. Enkosi kakhulu ke bazalwane. Hallelujah. Ndoda enkulu ke uthi ufumaneka phi ke apha ofumaneka khona nje. Abantu xa bekufuna bakufumana phi ke ngoko. Amen. Sosopapayisa nopapayisa. Kodwa ndiyacinga uba uzobe sowugqibile kuqala wena. Ndizawubuye ke nami ndizazise ke nezami izaziso futhi. Ndifumaneka ku-Facebook. Siyamdumisa Ndlondlo phayana. Ukhona uFacebook wami o-active and manje ubhala kuyintshumayelo. Ndiyafumaneka ke naku-WhatsApp. Kule number 071 084 76375. Kayiphinde futhi ngathi iyabhidiseka ngo andikuvanga kakuhle ngoba ngathi echaza 071 084 6375. Amen. Yeah. Siyabulela kakhulu ke enkosi. Amen. Bulela kakhulu ke kubabukeli. Yesu anisikelele nimkhonza uThixo nangelinye ixesha. Amen. Amen. Awuba ufuna usivakashela ke enkonzweni sikhonza sonke ke noba udlodlo apha. Amen. Ungasivakashela sikhonzela apha eCrossroads. Nansi ke address apha kwi-screen esi okanye ungandifonela ke for more directions. Amen. Silapha eCape Town ke apho sikhoyo. Yes, ku-Facebook ke ndikhona ndiyabhala everyday pha ku-Facebook. PST bathanda cwasi phayana uzasifumana intshumayelo za everyday phaya. Amen. Andiqondi bikhona enye into eshiyekileyo ngoko. Amen. Andiqondi bikhona into eshiyekileyo. Hallelujah. So singakhonzeni sonke bethu na sikhonzeni sonke. Sabanazo nee-conferences esamane sizichaza wethu abesizaba nazo egameni likaJesu zixesha lehamba. Nkosini man, awulandeleni pha ku-Facebook uzayibona yonke into esiyenzayo man pha ku-Facebook wami. Nenkonzo yethu uzayibona. Amen. Nkosi kakhulu ke uYesu anisikelele. Baba yini. Amen. Siphinde sibonane ke kwixesha elizayo. Xelela nabanye abantu bethunana bangene apha. Please subscribe also. Please ngicela subscribe. Ungalibali subscribe. Enkosi kakhulu. Amen.